menjaga kondisi tubuh saya tetap prima, saya berolahraga. Dan ini rahasia saya tetap semangat. Suplemen kesehatan Kuku Bima, Rosso. Video akan lanjut dalam tiga, dua, satu.